أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. Вай дуьхьал ян паччахь Ахьмад-Хьаьжа гӀазот къобал дойла цунна, 91 шо кхаьчча догӀуш сагӀанаш ду массо а меттехь, тӀаккха гӀалахь доцург вай махкахь массо а меттехь йоькъуш хӀусамаш ю. 61 шо кхочуш хир дара цунна тахана, тӀаккха 61 хӀусам цунна леррина, цунна тӀера сагӀина нахана йоькъуш ю, тӀаккха и нах мел самукъане бу вайна гуш ду, хӀунда аьлча шен долахь хӀусам йоцучун бен хӀора дац, и мел деза ду. Царна хӀоранна иштта юкъахь билгал а баьхна, хала бохуш берш, тӀаккха шайн хӀусам йоцурш я аьтто боцурш, иштта царна дӀайоькъуш вара. ТӀаккха тахана цӀийнош доькъуш, тӀаккха бежнаш дойуш, иштта продукт питания йоькъуш, массо а агӀора сагӀанаш дохуш, баккхий белхаш бу вай махкахь дӀабоьдуш. Цо хӀун гойту Ахьмад-Хьаьжин некъ нийса хилар, цунах беркат дуьнен чохь волуш, и дуьнен чу дӀаваьлча хьадоьдуш хилча, дешна нах дуьйцуш хеза вайна, и мел деза ду, тӀаккха и цуьнан некъ нийса хилар билгало ю. ТӀаккха тахана Дала мукъалахь цуьнан хӀара некъ къематде кхаччалц дӀа а гӀур бу, нахана хӀокхунах тахана санна кхин сов буьйлуш дика белхаш хир бу аьлла дог-ойла теш ю вай, и хилийта вай паччахь, цунна гонаха болу накъостий дийнахь а, буьйсанна цу тӀе къахьоьгуш бу. ТӀаккха вай паччахьий, цуьнан ненан Аймани-Хьаьжий, Дала къобал сагӀа дойла цара мел дохуш долу сагӀанаш, цара мел йоькъуш йолу хӀусамаш, Дала диганца бекхам бойла царна. Делан элча, устаз орцахбаьлла, Дела реза хуьлийла шуна, цунна. Айманина, Рамзанина, Дела реза хуьлда шуна. Со цомгуш йолуш, суна молла делла аша, марха делла аша. Массо а, массо а гӀо дина кхаша. АллахӀ реза хуьлда шуна, везан Дела. نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك.